Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh wuov Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc. Janx nyei hoc-dauh ih hnoi yie gorngv taux gorngv Christ, the Christmas gift. Yesu Christmas nyei zingh nyeic oc. 1 John chapter 5, verse 10 to 12. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc. Yesu se Christmas nyei zingh nyeic, fai gorngv Christ, the Christmas gift. Naaic benx mbuo nyei hoc-dauh oc. Zorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc. Yie hnangv nor doqc liuz mbuo mangc jienv oc. Liuz nor, mbuo muangx jienv maaih deix, mv maaih sou deix mbuo muangx jienv, maaih deix mbuo koi daaih caux jienv mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih Tin-Hungh yiem ninh nyei hnyouv zoux zorng-zengx. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh, ninh zoux bun Tin-Hungh gorngv nyei waac maiv zien. Laaix ninh maiv sienx Tin-Hungh tengx ninh nyei Dorn zoux zorng-zengx nyei waac. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv: Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Naaiv jienv mbuo oc, Christ, the Christmas gift. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc gaax Tin-Hungh gorngv taux haaix nyungc, jaaix jiex jienv jiex nyei zingh nyeic naaic, mbuo haih duqv naaic se haaix nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Meih waac gorngv yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh, Ziouv meih zoux zorng-zengx. Meih nyei Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv zoux zorng-zengx, benx njiec dingc gorngv yie mbuo se benx meih nyei naamh nyouz. Haaix dauh sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv haaix dauh maaih Yesu Giduc maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx jaaix jiex jienv jiex nyei zingh nyeic, yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo mouz laanh mienh haih duqv nyei se dongh nyungc zingh nyeic se Yesu Giduc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo zueiz jienv naaiv camv nyei ziex dauh nyei mienh, dongh ninh mbuo duqv haiz mv deix, ninh mbuo ziex dauh duqv zipv liuz aqv. Mv baac yie hiuv duqv maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv dingc fai maaih deix mv gaengh duqv zipv fai. Zaangc Diex, maaih qiex ziouc se mv zaih bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zipv taux jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mouz laanh mienh haih zipv nyei, baamh mienh haih duqv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo jangx taux 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, meih nyei hnamv, meih nyei jaaix jiex nyei hnamv, meih nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njiec daaih zuoqc yie mbuo, njiec daaih maaiz yie mbuo nyei zuiz, weic meih zuqc daic bun yie mbuo haih duqv ziangh jienv. Zaangc Diex, mv daan gorngv duqv ziangh hnangv, mv baac duqv ziangh weic meih. Zaangc Diex, meih gorngv meih daaih bun yie mbuo duqv ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc caamx baav hnangv, mv baac yie mbuo mangc taux dongh hoz nqaang nyei ziangh hoc nqa'haav hingv dongh yie mbuo yietc liuz yietc seix caux meih yiem wuov tin-dorngh. Mv norm ziangh hoc benx longx jiex ziangh hoc, yie mbuo mouz laanh mienh haih mangc duqv mingh taux wuov ndaangc. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh meih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Laengz zingh ninh koi jauv, laengz zingh ninh dorh jauv, laengz zingh ninh zoux jauv bun yie mbuo sienx kaux ninh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie sienx gorngv oc, yiem mbuo nyei biauv meih mbuo maaih ziex dauh mbuo beu jienv zingh nyeic hnangv naaiv nor oc. Mbuo buatc mv diuh ndiangx gorn ga'ndiev naaic maaih jienv zingh nyeic don jienv naaic. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh mbuo beu jienv dongh jienv nyei, jienv nyei ga'naaiv, jaaix jiex nyei ga'naaiv oc, liouh jienv bun mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc deix baav yie mingh taux buonc baav mienh, yie daaih buatc hnangv nor nyei oc. Mbuo hnamv gorngv, O, yie zuqc maaiz haaix nyungc bun wuov dauh mienh? Maaih deix gorngv yie mbuo zoux ong zoux gux mienh mv haih bun haaix nyungc bun yangh, mbuo ganh maaiz duqv mi'aqv oc. Mv baac yie sienx gorngv mbuo haaix dauh maaih ziex dauh mbuo mbenc jienv maaiz, maaih deix maaiz bun mbuo fu'jueiv, maaih deix bun mbuo nyei fun, maaih deix bun mbuo nyei faqv, maaih deix maaiz bun mbuo muoz-doic, maaih deix bun mbuo nyei gong-doic haih nziaauc doic oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv yietc nyungc jaaix yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux fangx gorngv naaic, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo. Liuz mbuo oix zoux norm fangx bun mienh mangc taux gorngv mbuo bun dongh jienv jiex jaaix jiex zingh nyeic mienh. Mbuo bun zingh nyeic doic oc, weic benx fangx hnangv nor. Mbuo hoqc taux norm hoc-dauh naaiv, Yesu se Christmas nyei zingh nyeic oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv mangc gaax oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haaix dauh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo? Mbuo hnamv taux haaix dauh bun dongh jienv jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh baamh mienh haih duqv yiem mbuo nyei maengc? Baamh mienh bun daaih nyei ga'naaiv, mbuo hnamv taux haaix nyungc oc? Zinh ndaangc jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo haiz oc, wuov dauh zunh doz mienh ninh gorngv ninh auv maaiz deix lui-siouv bun ninh oc, ninh gengh mv haih la'kuqv naaic, gengh jienv haic bun ninh. Mbuo hnamv mangc gaax, haaix dauh bun haaix nyungc dongh jaaix jiex bun mbuo liuz, maaih nyungc zingh nyeic deix mbuo mv haih la'kuqv oc. Mbuo yiem mbuo hnyouv hnamv liuz nor, mbuo hnamv gaax oc, yiem norm Christmas nyei ziangh hoc oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo haih zipv, mbuo yaac haih duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo haih duqv jienv jiex nyei zingh nyeic. Longx jiex zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo duqv Yesu Giduc oc. Hnangv jang mbuo doqc deix Ging-Sou, haaix dauh maaih Yesu, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo naaic se Yesu Giduc aqv. Weic naaiv mbuo yietc hnyangx hnyangx mbuo jangx taux Tin-Hungh bun jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic mbuo. Se gorngv mbuo duqv zipv liuz Yesu Giduc nor, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo duqv zipv liuz nyei mienh naaic, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh, Yesu doz benx da'baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi panh nangh daaih, naaiv benx mbuo nyei kuv fienx oc. Mbuo zipv liuz nor mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Yie oix zoux norm fangx bun mbuo mangc taux. Ih ndorm oc, yie maaih i norm zingh nyeic yie oix bun taux nyei sieqv oc. Liuz yie gorngv taux duqv zipv zingh nyeic nyei fangx naaic hnangv nor. Se gorngv mienh bun mv baac mbuo zuqc zipv. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn nyei zingh nyeic mbuo yaac zuqc zipv oc. Mv deix i nyungc zingh nyeic naaiv yie mbenc ziangx yiem naaiv ga'ndiev oc, yie bun. Liuz naaiv yie heuc nyei sieqv faaux naaiv daaih oc, wuov maaih dauh nyei sieqv oc, Sieqv Muangx caux Sieqv Anna oc, so mbuo faaux naaiv daaih yie bun zingh nyeic mbuo. Come on, guys. So yie bun ninh mbuo liuz, mbuo baac yie mv gaengh bun, yie gorngv taux ninh mbuo mbuox ninh mbuo zuqc nduov a'hneiv oc. Naaiv yie bun ninh mbuo, naaiv nyei sieqv Ho oc, naaiv nyei sieqv Faix. Now you guys can open it, koi daaih mangc gaax. Mangc gaax ninh mbuo haiz a'hneiv oc, mangc gaax ninh mbuo mv gaengh koi, ninh mbuo zoux deix nyaiv deix nyei oc. Mv baac mbuo mangc ninh mbuo koi ziangh hoc mangc gaax hnangv haaix nor oc, ninh mbuo haiz a'hneiv. Weic zuqc ninh mbuo koi jienv ziangh hoc mbuo mangc taux oc, ninh mbuo njiec jienv mingh aqv. Ninh mbuo guinh jienv mangc gaax ninh mbuo koi daaih oc, haiz a'hneiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Weic naaiv yie bun ninh mbuo oix bun ninh mbuo jangx taux gorngv haaix nyungc jienv zingh nyeic naaic hnangv nor. Naaiv ninh a'hneiv dauh njiec njiec nyei. Ninh zueiz jienv duqv oc ninh mbuo. Yie bun nyei zingh nyeic naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaih deix mbuo buatc nyei. Mv nyungc naaiv heh gingx heh oc. Mbuo buatc maaih zinh ndaangc mbuo mangc taux fangx nangh nor mbuo buatc nyei oc, maaih dauh sieqv naaiv ninh jiemc nyei. Mv baac liuz ninh oix mingh hungh nyei dorn nyei biauv oc, mingh taux wuov ninh mbuo cangx heix liuz ninh mv maaih haaix nyungc zuqv. Mv maaih haaix nyungc lui-houx zuqv ninh mienh jiemc mienh, mv baac maaih dauh mienh naaiv korv-lienh ninh oc, liuz bun lui-houx ninh zuqv, liuz bun heh gingx heh ninh daqc. Liuz mv deix heh gingx naaiv yie mbuo maaiz daaih bun ninh mbuo an jienv zoux, ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic jienv ninh mbuo jaaix bun yie. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, yie bun nyei zingh nyeic naaic mv zeiz jienv jiex nyei zingh nyeic, yaac mv zeiz jaaix jiex zingh nyeic oc. Ih zinh ndorn nyaanh hnangv naaic mv zeiz jienv bun taux ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, yie bun ninh mbuo naaiv oc, mv baac mv zeiz gorngv die haih bun nyei duqv longx jiex nyei zingh nyeic bun taux ninh mbuo. Weic naaiv oc, yie bun ninh mbuo mv baac weic zuqc bun ninh mbuo, weic bun ninh mbuo jangx taux gorngv yietc nyungc zingh nyeic naaiv bun fangx ninh mbuo mangc taux gorngv oix bun ninh mbuo jangx taux gorngv Yesu Giduc naaic jienv jiex, jaaix jiex, longx jiex nyei zingh nyeic duqv baamh mienh haih zipv duqv nyei. Dongh mv haih ndortv nyei zingh nyeic oc. Mv deix zingh nyeic naaiv dih hnyangx mbuo naaic gaax ninh mbuo haaix oc, yie sienx gorngv ninh mbuo muov zuqc ndortv waaic mi'aqv, fai ninh mbuo an haaix dorngx waaic mi'aqv, ninh mbuo mv jienv mv jaaix haaix bun ninh mbuo mi'aqv. Jaaix nyei zingh nyeic naaic yiem naaiv baamh gen haih zipv duqv nyei oc, se Yesu. Yesu se dongh laanh laanh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Yesu se yietc liuz maiv zitc, maiv yienc, maiv ndortv, maiv waaic, dongh yietc liuz yiem nyei zingh nyeic. Weic naaiv yie daaih gorngv Christ oc, se Christmas gift. Yesu se Christmas nyei zingh nyeic. Weic naaiv oc, mbuo mbenc ziangx bun mienh ga'naaiv oc, maaih deix mbuo bun mbuo fu'jueiv fun, bun mbuo dorn, bun mbuo sieqv oc. Maaih ziex nyungc mbuo haih bun nyei oc, maaih deix haih bun nyaanh, bun ziex nyungc nyei. Mv baac jienv jiex mbuo haih mbuox taux ninh mbuo, haih bun taux ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv Yesu oc, doz benx da'baamh mienh. Se gorngv ninh mbuo zipv naaic, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv jiex bun ninh mbuo, mbuo nyei muoz-doic oc, jienv jiex mbuo haih bun ninh mbuo naaic Yesu Giduc, mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc weic bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv naaic hnamv zaaic oc, Christmas naaic maaih ziex dauh mingh lorz ziex muonz ziex hnoi lorz zingh nyeic bun mienh. Mv baac dongh jienv jiex nyei mbuox taux ninh mbuo Yesu jauv oc, mbuo mv gorngv taux naaic hnangv naaiv zeiz oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Jesus, the most valuable gift. Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic. Weic zuqc haaix nyungc Yesu se jaaix jiex zingh nyeic? Hnangv yie gorngv nor, die bun fu'jueiv naaic mv jaaix lorqc, mv duqv biei biaa ndorn nyei zingh nyeic bun ninh mbuo hnangv, mv baac ninh mbuo nduov a'hneiv. Mv baac Yesu zoux haaix nyungc jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo? Yesu se jaaix jiex zingh nyeic oc, maaiz mv duqv nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo duqv zipv liuz Yesu nor, mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv. Baulo ninh gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, laaix yietc laanh mienh, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, laaix Aa^ndam oc baamz zuiz, mienh camv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz zuiz se mv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh gorngv mv nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo naaic, zinh ndaangc weic Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Liuz mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go, mv baac weic Yesu oc benx jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic bun mbuo oc. Weic Yesu zoux nyei gong bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Naaiv benx longx jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo baamh mienh haih duqv nyei aqv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv nyungc maengc naaiv se yiem Yesu. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor oc. Yietc liuz nyei maengc se Tin-Hungh nyei fuqv dongh bun taux mbuo zipv nyei mienh. Hnangv jiex yie bun fangx nor, yie gorngv, Sieqv, da'naaiv maah, yie bun zingh nyeic mbuo oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Daaih, meih bun mv baac yie mv longc oc. Ninh mbuo haih hnangv nor ngaengc nyei zeiz nyei hnangv. Tin-Hungh nyei fuqv yaac hnangv nor. Tin-Hungh liouc ninh fuqv bun taux mouz laanh mienh. Mv baac mouz laanh mienh haih ngaengc gorngv, Yie mv longc lorqc, meih bun naaic yie mv zipv. Sorng meih mv zipv oc, meih daaih mv duqv mi'aqv. Mv baac meih zuqc zipv, meih zuqc sienx kaux, meih zuqc sienx dorh Tin-Hungh zoux nyei gong. Naaiv jienv nyei, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Jaaix jiex zingh nyeic oc. Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic, weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih camv yaac mbuo hnamv taux mv seix zaangc hnangv oc, 60, 70 hnyangx, 80 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac mbuo mv hnamv taux dorh yietc liuz yietc seix dongh mbuo ziangh nyei ziangh hoc. Yietc liuz yietc seix mbuo yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc naaic, mbuo hnangv nor ginv. Mbuo ginv Yesu Giduc, maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Mv maaih Yesu oc, mv maaih yietc liuz nyei maengc. Zuqc leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix. Weic naaiv oc, taux Christmas ziangh hoc naaiv, mv gunv gorngv mbuo lorz ga'naaiv daaih bun zingh nyeic mienh weic zuqc zoux fangx gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv fai oc, mv baac mbuo hnamv taux gorngv jienv jiex yie haih mbuox mienh taux naaic, mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc. Mbuox ninh mbuo taux sienx Yesu Giduc, liuz ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nor, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic jienv jiex. Haaix dauh mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo mv maaih hnoi la'kuqv taux dauh mienh nyei en-zingh, weic zuqc dauh mienh mbuox taux mbuo. Dieh nyungc en-zingh ninh mbuo bun daaih, zingh nyeic ninh mbuo bun daaih, mv baac hnangv yie gorngv nor, 1 hnyangx, 2 hnyangx, 3 hnyangx jiex liuz nzengc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv oc, yietc liuz mv nzengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, Baulo ninh gorngv weic zuqc zuiz nyei gong-zinh mbuo zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic bun mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'luoqc zaang 23 yiemc oc, weic zuqc zuiz oc, weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz, zuiz nyei gorn nyei daaih. Liuz weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz oc, mouz laanh mienh zuqc daic. Mv baac weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc, mbuo haih duqv ziangh jienv, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Corc mbuo sienx kaux ninh, corc mbuo mv sienx kaux ninh yietc liuz leih Tin-Hungh deic nyuoqc, mbuo mienh waac gorngv wuov. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Yesu naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo maaih Yesu oc, mbuo maaih jaaix jiex nyei mi'aqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc. Maaih Yesu nyei Dorn maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv oc, jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun mienh, haih mbuox taux mienh naaic ninh mbuo zipv Yesu Giduc. Naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih fu'jueiv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mangc gaax mbuo maaih hmuangv doic dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Naaic gaax mbuo maaih haaix zanc doic dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai oc? Mouz laanh mienh maaih nzengc. Maaih deix mv maaih fu'jueiv oc, maaih deix mv maaih hmuangv doic oc, mv baac maaih deix maaih haaix zanc doic. Maaih deix mv maaih haaix zanc doic, mv baac maaih hmuangv doic. Mbuo mouz laanh naaic maaih nyungc nyei oc, dongh mbuo qiemx zuqc. Liuz mbuo naaic taux naaiv liuz nor mbuo gorngv oc, se gorngv oc, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor naaic mbuo ziouc hiuv oix bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix bun nyei oc, jaaix jiex dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo zinh nyaanh nyei jauv mbuo mv maaih oc, mv baac mv benx nyungc. Se gorngv mbuo mv haih maaiz zingh nyeic bun mienh oc, mv benx nyungc. Mv baac mbuo haih mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo duqv nyei yietc liuz nyei maengc. Yie loc gorngv wuov, hnangv mbuo mienh Janx nyei waac zinh ndaangc nor gorngv waac-fangx oc, se gorngv mbuo bun mbiauz mienh mbatc mbiauz daaih, haaix zanc mbatc mbiauz daaih bun mienh nyanc, hnangv juoh loc mbatc daaih bun yie mbuo nor, mbuo mbatc daaih bun nor nyanc liuz nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo njaaux ninh mbuo mbatc mbiauz nor, mbatc daaih nor ninh mbuo yietc seix duqv mbatc aqv. Fih hnangv nyei oc, zingh nyeic, diuh nyungc zingh nyeic naaic yiem ndiangx-gorn ga'ndiev mbuo zoux daaih fai mbuo maaiz daaih bun ninh mbuo nongc 1 hnyangx 2 hnyangx 10 hnyangx liuz ziangx mi'aqv oc. Mv baac maaih Yesu naaic maaih yietc liuz nyei maengc yietc seix mingh wuov douc. Mv daan hnangv, yietc doic ziex doic jiex mingh, borqv jienv mingh, weic zuqc kuv fienx hnangv nor mingh. Weic naaiv jienv nyei mbuo, mbuo Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih leiz gorngv mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc mietc oc, sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei sienx wuov joux waac mv zeiz gorngv sienx hnangv, sienx ei oc. Mv zeiz gorngv yie sienx nyei lorqc, yie hiuv duqv nyei, yie haiz nyei lorqc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic mv doix-diuc taux mbuo sienx nyei naaic mv zeiz. Mbuo nyei maengc naaic zuqc doix-diuc taux mbuo sienx nyei naaic, mbuo sienx naaic hnangv nor. Hnangv mbuo zueiz jienv naaiv ih hnoi nor, se gorngv mbuo maaih deix mbuo souv jienv naaiv oc, nor mbuo mv sienx gorngv don naaic benx zueiz nyei ga'naaiv oc. Yie mbuo gorngv mbuox mbuo don naaic benx zueiz nyei ga'naaiv, mv baac mbuo taux daaih mbuo ziangh hnoi souv jienv hnangv, mbuo mv zueiz. Naaic mbuo mv sienx gorngv don naaic haih tengx duqv mbuo zueiz jienv, tengx mbuo, bun mbuo haih tengx duqv mbuo njien-youh deix. Mv baac mbuo zueiz jienv naaiv weic zuqc mbuo sienx gorngv don naaic daaih ninh mouz deic ninh eix leiz hnangv nor, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo se gorngv mbuo sienx naaic Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Sienx ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux maiv lamh longc. Mienv naaic sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei oc, mienv ei Tin-Hungh nyei waac oc, liuz ninh sin zinx jienv yiem ih zanc. Maaih haaix nyungc gauh jiex, gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc oc? Mbuo hnamv taux, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz maengc mv maaih haaix nyungc beiv taux, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Yesu ninh gorngv oc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou 8 zaang 36 yiemc. Mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv oc, mv baac mbuo ndortv mbuo nyei maengc naaic mv maaih lamh longc. Weic naaiv yietc liuz nyei maengc naaic jienv jiex oc. Weic naaiv naaic mbuo haaix nyungc mbuo haih bun oc, zoux domh mienh nyei mienh, jienv jiex mbuo haih bun taux mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuox ninh mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Hiuv duqv nyei, mbuo mv lauh mbuo gox jienv mingh mbuo nzuonx seix oc, mv baac mbuo mingh ndaangc liuz mbuo nyei fu'jueiv aac sienx kaux Tin-Hungh naaic, mv lauh ninh mbuo aengx caux mbuo yiem wuov norm dorngx, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaic longx jiex nyei dorngx bun mbuo, longx jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun taux mienh aqv. Naaiv yie bun taux naaiv, yie buatc taux naaic hnangv nor, mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaic, mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv oc, maaih deix ninh mbuo laaic duqv nyungc jienv, laaic duqv nyungc jienv nyei ninh mbuo maengc oc, mv baac mbuo duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv ndortv lingh wuonh naaic, mv maaih lamh longc bun mbuo. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv lingh wuonh nyei jauv naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, nduqc nyungc hnangv mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc hnangv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo nzuonx seix mingh naaic, nduqc nyungc mbuo haih dorh hnangv oc. Mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo haqv ndunh nyaanh daaih bun mienh njormv jienv nzuih oc, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac, naaic mv haih tengx yietc nyungc mbuo oc. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic mbuo nyei fu'jueiv oc. Sorng mbuo sienx, fu'jueiv sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo mingh tin-dorngh, ninh mbuo yaac caux jienv mbuo mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh hnangv. Yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv maaih yietc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Sorng mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv, zien bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo nyei priority, mbuo nyei hnamv jienv jaaix nyei ga'naaiv naaic, mbuo yienc yietc ziex nyungc nyei. Nduqc nyungc mbuo mbuox taux ninh mbuo naaic Tin-Hungh nyei jauv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo taux Jesus, the most needed gift. Yesu se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Mv daan gorngv Yesu naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic hnangv oc. Yesu naaic baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei ziangh hoc, zingh nyeic. Weic zuqc haaix nyungc Yesu naaic baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic? Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh qiemx zuqc Yesu? Qiemx zuqc haaix dauh qiemx zuqc jaaix jiex nyei zingh nyeic? Mbuo hnamv daaih, Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv lungh ndiev mienh. Weic zuqc mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo haaix dauh baac mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu Giduc, weic zuqc Yesu naaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, liuz Yesu naaic dongh benx qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc ninh gorngv, weic zuiz mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Weic naaiv weic zuiz bun mbuo leih Tin-Hungh, weic zuqc naaiv mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Yesu ninh gorngv, wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc nyei mienh qiemx zuqc ndie-sai hnangv. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, mv baac yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Maaih deix mienh gorngv, yie zoux longx daaih nor yie sienx Yesu lorqc. Mv zeiz oc. Meih sienx Yesu daaih se daaih zoux longx, meih hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc bun meih haih zoux longx nyei sic. Mv baac se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh oc, mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc, mv gunv meih nyei za'eix ndongc haaix oix zoux longx, meih yaac mv haih zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, weic naaiv mbuo mingh mbuox mienh oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mouz laanh mienh oc, benx zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv gunv haaix dauh baac ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo jangx zuqc Yesu gorngv waac-fangx wuov, ninh gorngv maaih dauh mienh nor, ninh mbenc ziangx la'hnaangx oc, mbuox mienh, Ov, daaih caux yie norm domh yinh oc, haaix dauh laengz jienv daaih nyei. Mbuox taux liuz oc, mbenc ziangx nyei ziangh hoc mingh mbuox mienh, maaih deix mienh gorngv, Ov, yie korv maaiz duqv saeng-kuv daaih, yie zuqc mingh seix dangh. Maaih deix gorngv, Ov, yie korv longc auv daaih, yie mv haih mingh. Maaih deix mienh gorngv, Yie korv maaiz duqv ndau daaih, yie oix mingh mangc. Mbuo haiz ninh mbuo jaiv sin nyei waac mv zeiz oc. Maaih haaix dauh maaiz liuz ndau se daaih mingh mangc, maaih haaix dauh maaiz liuz ngongh se daaih mingh seix, maaih haaix dauh longc liuz auv corc zuqc caux jiu tong, ninh mbuo hiuv duqv yie ndaangc mi'aqv oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic se oc, mienh naaic ninh mbuo oix jaiv sin, mv oix daaih muangx kuv fienx, mv oix daaih zipv kuv fienx naaic maaih ziex nyungc nyei. Mv baac naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc. Liuz wuov nzunc biauv-ziouv ninh hnangv nor gorngv. Biauv-ziouv ninh gorngv heuc liuz deix mienh mv daaih oc, cuotv wuov dauh domh jauv domh horngc ziex norm dorngx mingh, buatc haaix dauh gunv mbuox ninh mbuo daaih. Haaix dauh daaih ninh mbuo duqv zipv, duqv norm yinh. Kuv fienx naaic bun taux mouz laanh mienh oc, weic zuqc mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Maaih ziex dauh mbuo oix ninh mbuo daaih gorqv ninh mbuo mv daaih, mv baac dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo daaih deix, Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo daaih. Naaic mbuo nyei mauv hnangv nor, ken yietc dauh daaih taux muangx kuv fienx mbuo yaac hneiv nyei, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic haaix nyungc zuiz-mienh qiemx zuqc Tin-Hungh oc? Zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu oc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic naaic bun mbuo caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv oc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu naaic, mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic oc, mbuo se daaih qiemx zuqc Yesu. Weic naaiv oc, Yesu se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. An jienv ndiangx-gorn nyei ga'naaiv, maaih deix gorngv, Yie qiemx zuqc siang-phone, yie qiemx zuqc siang-TV, qiemx zuqc siang-internet, qiemx zuqc haaix nyungc baamh mbuo sienx, qiemx zuqc haaix nyungc baamh mbuo ganh gorngv nzengc oc. Maaih deix gorngv nyei fun oix longc naaiv, nyei faqv oix longc naaiv, nyei oix zuqc longc lui-houx, oix zuqc longc naaiv oc. M'deix naaiv longx nyei lorqc, maaih deix naaic mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac meih nyei fun, meih nyei faqv, meih nyei muoz-doic, meih cien-ceqv gauh qiemx zuqc jiex se Yesu Giduc. Ninh mbuo qiemx zuqc hiuv duqv Yesu Giduc, qiemx zuqc sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh zuqc daic. Weic naaiv zorqv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo laanh laanh mienh naaic benx zuiz-mienh oc. Zuiz nyei gong-zinh bun mbuo zuqc daic. Weic zuiz oc, mbuo se daaih qiemx zuqc Yesu. Weic naaiv oc, zoux haaix nyungc Yesu dongh aqv baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei oc, weic zuqc mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu Giduc. Dieh nyungc naaic mv zeiz dauh dauh mienh qiemx zuqc, mv zeiz laanh laanh mienh qiemx zuqc oc. Nyungc baav naaic mbuo mv qiemx zuqc, meih qiemx zuqc nyei, yie mv qiemx zuqc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Yesu Giduc. Yiem Lugaa Sou da'2 zaang 11 yiemc ninh gorngv, fin-mienh gorngv mbuox mangc yungh wuov deix mienh, ninh gorngv, Ih hnoi Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Giduc. Giduc oc, dongh daaih njoux mbuo wuov dauh. Mbuo qiemx zuqc Yo^han Sou da'4 zaang 40 ninh gorngv, Saa^maa^lie Janx ninh gorngv mbuox, ninh mv daaih jiex muangx, ninh haiz kuv fienx, ninh nzuonx mingh mbuox deix guanh nyei mienh daaih muangx kuv fienx oc. Mv deix guanh mienh haiz Yesu zunh doz liuz, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ih zanc yie mbuo maiv zeiz weic meih gorngv nyei waac sienx. Yie mbuo ganh haiz ninh gorngv nyei waac, hiuv duqv naaiv laanh mienh za'gengh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Saa^maa^lie Janx oc, haiz mv dauh sieqv dorn nzuonx daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Ov, daaih sienx Tin-Hungh, daaih sienx Tin-Hungh aqv oc. Mv, ninh buatc taux Yesu Giduc. Mv baac liuz ninh mbuo mv zeiz gorngv sienx weic zuqc ninh hnangv, mv baac ninh mbuo daaih taux mangc taux liuz Yesu zunh mbuox ninh mbuo oc, liuz ninh mbuo sienx weic zuqc ninh mbuo haiz taux. Weic naaiv yiem da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 14 yiemc gorngv, sai-gorx mbuo gorngv, Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Yesu oc, baamh mienh qiemx zuqc jiex weic zuqc ninh zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh nduqc dauh hnangv haih njoux mbuo oc, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic haaix nyungc baamh mienh qiemx jiex Yesu Giduc nyei zingh nyeic oc. Se gorngv mbuo mv zipv Yesu oc, mbuo daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc naaic yiem Yesu. Mv maaih Yesu mv maaih yietc liuz nyei maengc. Kungx Yesu ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv Gong-Zoh Sou ninh gorngv, maaih deix mienh gorngv meih sienx haaix nyungc longx nyei oc, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou mv njaaux taux hnangv nor. Ging-Sou mv zeiz gorngv, Ov, zoux haaix nyungc zoux longx duqv mienh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, Cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo duqv kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, cuotv liuz Yesu naaic mv haih njoux haaix dauh. Weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo zoux longx gorx oc, mv baac cuotv liuz ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc, ninh mbuo mv haih duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv nyei, mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei jauv se Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih dorh mingh. Weic naaiv Yesu ninh gorngv, Yie se zoux zien jauv zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh oc. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv cuotv liuz sienx kaux Yesu oc, mv maaih ganh diuh jauv. Weic naaiv mv zeiz gorngv, Ov, meih zoux haaix nyungc zoux longx deix duqv lorqc. Mbuo zuqc zoux longx, sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux kuv sic nyei oc. Mv baac mbuo mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux, mbuo duqv njoux weic zuqc Yesu Giduc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi nor da'faam nyungc oc, yie gorngv taux da'yietv mbuo gorngv taux Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux Yesu se qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo baamh mienh. Da'faam nyungc oc, Jesus, the everlasting gift. Yesu se yietc liuz maiv yienc, maiv zitc, maiv ndortv nyei zingh nyeic. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc zingh nyeic mbuo bun mienh naaic baac, mbuo bun liuz yietc hnyangx jiex mingh, mbuo bun nyaanh mienh, mienh longc nzengc mi'aqv. Mbuo bun ga'naaiv mienh, ninh mbuo longc longc douz waaic mi'aqv. Haaix nyungc baac mbuo haih bun doic nyei ga'naaiv hnangv nor, bun liuz hnangv nor. Mv baac mbuo baamh mienh oc, mbuo laanh haih bun laanh zingh nyeic nyei. Zaih dangh nziouv zanc deix zingh nyeic naaic haih waaic, haih ndortv jaax-zinh, mv gunv haaix nyungc ndongc haaix baac. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, maaih dauh mienh bun ga'naaiv nzopv computer yie ga'naaiv oc. Zinh ndaangc naaiv faix gorx nzopv, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv jaaix gorx mv fungc aqv. Mv norm ga'naaiv naaiv maaih 160 gig oc, yie maaiz 160 ndorn. Yie gorngv, Ov, longx gorx mv fungc aqv. Ih zanc naaiv ninh maaih 4000 gig oc, yie maaiz daaih liuz 160 ndorn hnangv, ndortv jaax-zinh camv gorx mv fungc aqv. Haaix nyungc zingh nyeic baac mbuo bun oc, mv daaih gorngv ndortv jaax-zinh, ndortv longc nyei jienv nyei jauv, mbuo bun daaih hnangv nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv oc, mbuo muoqv zuqc dingx laaih fai ni, muoqv zuqc waaic fai ni, zitc fai ni, ndortv jaax-zinh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaiv yietc liuz caux mbuo yiem. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, yie mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, fai yietc liuz yietc seix. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih mbuo, yietc liuz yaac maiv guangc meih mbuo. Maaih Yesu Giduc maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu maaih jaaix jiex zingh nyeic. Maaih Yesu naaic yietc liuz ninh mv guangc mbuo, mv leih mbuo. Dieh nyungc haih leih mbuo, dieh nyungc haih guangc mbuo, dieh nyungc mbuo haih ndortv. Mbuo nyei domh mienh nduqc wuov hnamv mbuo oc. Mv baac ninh mbuo gox deix maaih ziangh hoc ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oc, mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo zuqc cuotv ganh norm dorngx yiem fai mingh zunc jienv gong mingh fai ninh mbuo zuqc mingh ganh norm dorngx nyei. Mv baac mbuo Tin-Hungh yietc liuz caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac gorngv yietc liuz maiv yienc, yietc liuz maiv zitc, yietc liuz maiv ndortv nyei zingh nyeic. Mv daan gorngv Yesu Giduc naaic, yietc liuz jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mv daan gorngv Yesu Giduc naaic, dongh baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Yesu Giduc naaic dongh yietc liuz maiv yienc nyei zingh nyeic bun taux mbuo naaic hnangv nor. Naaic jiex nyei bun mbuo, nyungc baav baamh mienh bun nyei zingh nyeic naaic haih yienc nyei, mbuo buatc nyei. Mv daan gorngv haih yienc haih ndortv jaax-zinh nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo, Yesu Giduc naaic mv haih yienc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic mv haih zitc nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. A'hnoi ih hnoi yietc liuz naaic, mv gunv jiex daaih fai ih zanc fai nqa'haav hingv oc, mv gunv mbuo nzuonx seix mingh fai oc, Tin-Hungh naaic ninh mv yienc. Ninh gorngv hnangv nor daaih hnangv wuov nor. Mbuo buangh zuqc ninh oc, nqa'haav hingv mbuo nzuonx seix mingh oc, mbuo yiem ninh nza'hmien oc, ninh, mbuo buatc taux ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv wuov nor, ninh daaih hnangv wuov nor. Ninh mv yienc. Mbuo nyei fu'jueiv oc, oix longc jiex nyei haaix nyungc mbuo hnamv daaih. Nyei fu'jueiv ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo oix longc deix naaiv, longc deix wuov. Yie naaic gaax ninh mbuo fiev jienv fienx oc, fiev jienv sou bun yie mbuo, mbuo oix longc jiex nyei haaix nyungc? Ninh mbuo fiev jienv naaiv oc. Mv baac yie hnamv daaih oc, haaix nyungc dongh ninh mbuo qiemx zuqc jiex nyei? Haaix nyungc dongh jaaix jiex bun ninh mbuo nyei? Haaix nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei yietc liuz mv ndortv nyei oc? Yie hnamv mingh hnamv daaih daaih nduqc nyungc hnangv Yesu Giduc. Se gorngv yie mv lauh nzuonx seix mingh oc, ninh mbuo maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo maaih Yesu, ninh mbuo corc mv gunv gorngv ninh nyei die mbuo mv yiem aqv, mv baac ninh mbuo corc maaih jienv, ninh mbuo maaih dongh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Liuz mv lauh ninh mbuo haih duqv caux mingh. Ninh mbuo yaac haih bun jienv mingh dieh doic, mbuox taux dieh doic mienh. Naaiv jienv nyei oc, Yesu nyei waac naaic yietc liuz caux ninh mbuo yiem. Naaic jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor. Yiem wuov Singx Nzung Sou 19 zaang 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yesu nyei waac naaic gauh jaaix jiex zien jiem. Yesu nyei waac naaic gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc gauh gaam jiex mueiz-dorngh, natural nyei ga'naaiv naaic. Liuz mv maaih haaix nyungc jaaix jiex jiem nyaanh nyei jauv oc. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic gauh jaaix jiex naaic. Weic naaiv oc, ziex dauh yiem wuov ninh mbuo douc waac mienh gorngv Tin-Hungh waac ninh mbuo dorh daaih nyanc, ninh mbuo dorh daaih hoqc, ninh mbuo dorh daaih zaangh ninh mbuo nyei maengc, dorh daaih ziux yie fei fangv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ndongc naaiv jaaix bun ninh mbuo. Se gorngv haaix nyungc baac mbuo yietv jiez gorn mbuox taux, bun taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv, haaix dauh mienh, haaix laanh mienh baac, se gorngv ninh mbuo yietv duqv Tin-Hungh nyei waac oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo jiez gorn doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc ninh mbuo maengc jiez gorn yienc. Jaaix jiex zingh nyeic bun ninh mbuo oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Yesu naaic hnangv nor. Yesu naaic mv zeiz gorngv, mv daan gorngv jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yesu mv daan gorngv mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic, mv baac Yesu naaic yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv yienc, yietc liuz mv goiv nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Yesu caux ninh nyei waac yietc liuz mv yienc oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem wuov tin-dorngh mv goiv yienc. Lungh ndiev jiex nzengc mv baac yietc diemv ninh nyei waac mv jiex. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih hatc maaz, mbuo maaih orn nyei jauv, mbuo maaih nyungc-nyungc naaic yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv weic zuqc Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Tin-Hungh waac zuqc benx mbuo nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Zipv Yesu nyei mienh se zipv yietc liuz nyei maengc, zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, zipv yietc liuz mv yienc nyei zingh nyeic, zipv yietc liuz mv ndortv nyei zingh nyeic, zipv dongh mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei zingh nyeic. Maako Sou oc, yaac gorngv fih hnangv nyei. Maa^laa^ki Sou yaac gorngv fih hnangv nyei. Yo^han Sou yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maaih Yesu Dorn maaih yietc liuz nyei maengc, jaaix jiex zingh nyeic. Baamh mienh qiemx zuqc nyei zingh nyeic, maiv haih ndortv nyei zingh nyeic. Mbuo taux Christmas ziangh hoc oc, se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo duqv jaaix jiex zingh nyeic mi'aqv. Mv baac nyungc zingh nyeic naaiv mbuo oix bun taux dieh dauh mienh, mbuo oix bun mienh duqv jaaix jiex zingh nyeic. Jiez gorn yiem mbuo nitv fatv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei gong doic, mbuo nyei laangz zong nyei doic. Mv gunv mbuo nyei doic, gong doic, muoz-doic maaih haaix nyungc baamh gen jauv maaih nzengc aqv oc. Mv baac zorqv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, mv maaih Yesu naaic, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Jiex daaih naaiv deix buoqc zaangc i ziex hnoi naaiv, yie buangh ziex dauh mienh, baamh gen nyei jauv ninh mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc oc. Mv baac yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo haiz maaih nyungc kungx nyei. Yie hiuv duqv nyungc kungx naaiv ninh mbuo qiemx zuqc se Yesu, weic Yesu naaic ninh mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc. Mv baac ninh mbuo mv maaih Yesu Giduc oc, ninh mbuo maengc haiz maaih norm dorngx kungx jienv yiem ninh mbuo maengc. Tin-Hungh naaic hnangv nor, zeix mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei kungx nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Se gorngv mbuo zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, mbuo zipv qiemx zuqc jiex zingh nyeic, yietc liuz maiv yienc nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc oc, dorh tin-dorngh bun njiec taux mbuo nyei maengc oc. Yesu Giduc mbuo zipv liuz nor, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo duqv zipv liuz nyungc zingh nyeic nor, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Zoux haaix nyungc norm Christmas yie fiev ziex diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh en-zingh oc. Yie zoux domh mienh, mienh yie hiuv duqv oc. Zinh ndaangc yie haiz maaih deix mienh gorngv, mbuo fu'jueiv naaic mbuo mv hiuv duqv domh mienh en-zingh aac, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Liuz yie gorngv aav hiuv duqv lorqc, naaic daaih mbuo gorngv laengz zingh nyei. Mv baac yie ganh mv hiuv duqv ndongc haaix longx oc, zuov taux yie ganh maaih fu'jueiv daaih. Liuz yie jangx taux Tin-Hungh en-zingh oc, liuz hiuv duqv taux naaic hnangv nor. Yie jangx taux nyei dorn oc, ninh, yie nzunc nzunc tor ninh mingh doqc sou oc. Ninh gorngv, Ov, laengz zingh lorqc, daaih laengz zingh nyei. Mv baac maaih dauh mienh tor nzunc ninh nor, ninh jangx gorngv dauh mienh, Ov, dauh mienh tor yie hnangv nor hnangv nor gorngv daaih oc, zoux yie haiz hnyouv benx yiem. Yie hnoi-hnoi tor meih niaa, yie maaih mienh tor nzunc meih, meih hnangv nor gorngv. Liuz zoux haaix jaax yie gorngv hnangv naaiv hiuv duqv niaa, ninh gorngv, Yie laengz zingh lorqc, daaih meih tor naaic. Weic zuqc yie lungh hnoi naaic tor i nzunc, tor mingh tor nzuonx hnangv nor. Yie gorngv meih ninh tor i nzunc naaic go nyei oc. Youh jaaix daaih yietc nzunc naaic biei ndorn nyaanh tor meih mingh naaic, 1 gallon naaic nyei cie naaic mingh yietc nzunc nzuonx naaic 1 gallon youh. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Mv baac liuz yie hnangv nor hnamv taux naaiv liuz, weic zuqc yie benx domh mienh daaih oc, liuz yie jangx taux naaic, o, yie gorngv taux naaic mbuox ninh oc. Liuz ninh hnangv nor gorngv liuz, yie haiz hnyouv benx yiem oc. Liuz gorngv, aav, naaic liuz jangx taux yie ganh nyei maengc. Tin-Hungh oc, bun yie yiem mbong zaangc cuotv seix daaih. Domh mienh zungv hiuv duqv gorngv ndie-sai jauv haih yungz duqv cuotv daaih Tin-Hungh goux jienv. Yiem mbong zaangc ziex norm dorngx oc, zinh ndaangc naaic dorh jienv kang jiex kang, gunv gorngv domh mienh bun domh mienh dorh jienv daaih kang taaih kang, Tin-Hungh goux jienv bun butv baengc hnangv nor goux jienv, bun daaih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih duqv ziex nyungc Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv baac mbuo ziangh naaic deix baav mbuo gorngv laengz zingh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc haaix jauv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Maaih deix naaic mbuo zoux mbuo nyei sic biux mengh mbuo zieqv mv duqv en-zingh. Mv baac maaih deix mbuo ziangh mbuo nyei maengc biux mengh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, weic zuqc mbuo mv gunv mv goux, mv guen mv goux taux Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Liuz hnangv nor ninh hnangv nor zoux oc, liuz bun yie nuqv taux yie ganh maengc, yie hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei fai? Liuz norm Christmas camv nyei oc, yie fiev ziex diuh nzung nyei taux naaic Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en nyei zingh oc, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou. Yie fiev deix nzung mbuo haiz daaih hnangv nor, weic zuqc bun yie jangx taux oc hnangv nor. Weic naaiv yiem Lomaa Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh mienh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh zoux ninh nyei bou, wuov dauh muangx ninh nyei Ziouv. Mbuo zoux haaix dauh nyei bou, mbuo muangx wuov dauh. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic, zipv qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic, zipv duqv yietc liuz maiv yienc nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc ziangh daaih ei jienv naaic, ziangh daaih aengx taux hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv zeiz gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo bangc kaux ninh nor, mbuo qiemx zuqc ninh, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc norm norm ziangh hoc hnangv tauv qiex nor. Maaih deix mienh mv maaih tauv qiex baengc mbuo mv hiuv duqv lorqc, mv baac hnangv tauv qiex baengc nor mbuo hiuv duqv oc. Maaih tauv qiex baengc nor mbuo hiuv duqv tauv qiex naaic jaaix aqv. Mv baac mv maaih tauv qiex baengc naaic mbuo tauv jienv mbuo bueix njormh mbuo ganh tauv, haaix nyungc tauv oc, mbuo mv jangx taux. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic zuqc hnangv nor bangc kaux naaic hnangv nor. Yiem norm Christmas naaiv oc, yiem norm Christmas naaic jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo maaih ziex dauh mbuo duqv mi'aqv. Mbuo duqv mi'aqv oc. Mv baac baamh mienh ninh mbuo corc qiemx zuqc nyei. Baamh mienh dongh maaih ziex dauh ninh mbuo mv gaengh sienx ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo dorh Tin-Hungh kuv fienx mingh mbuox taux ninh mbuo. Mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv zipv dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic. Mv nyungc zingh nyeic naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Yesu zoux Ziouv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Mv baac ninh mbuo haih hiuv duqv Yesu weic zuqc maaih mienh mbuox ninh mbuo. Mv maaih mienh mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv hiuv duqv Yesu norm mbuox. Pou-tong nyei laauc yaangh oc, general revelation naaic bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Mv baac bun ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh zeix daaih nyei. Mv baac mv dauh Tin-Hungh naaiv heuc haaix nyungc? Mv baac lengc jeiv laauc yaangh Ging-Sou oc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh Yesu Giduc naaiv, ninh mbuo heuc Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Mbuo sienx Yesu Giduc naaic hnangv nor sienx. Se gorngv mbuo mv gaengh zipv oc, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Mv baac se gorngv mbuo duqv zipv liuz Tin-Hungh oc, ih hnoi benx mbuo longx nyei hnoi bun mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Naaic hnangv nor nyei, mbuo mv haih zipv daaih liuz siou jienv mbuo, mbuo nyei fingx naaic hnangv nor. Mbuo baamh mienh nyei fingx naaic yietc nyungc hnangv nor. Mbuo haaix nyungc duqv longx nor mbuo ganh oix siou jienv mbuo ganh, weic mbuo ganh duqv longx gauh yaauc deix oc. Mbuo bingx jienv bun mienh mv duqv gauh yaauc deix, zeiz hnangv. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo zingx nyei mouz laanh mienh hnangv nor nyei, haaix nyungc meih hiuv duqv nor meih fu mbuox mienh, mbuo bingx jienv mbuo ganh duqv longx gauh yaauc deix, bun mienh mv duqv mbuo duqv naaic gauh yaauc deix. Yiem nyungc-nyungc mbuo maaih naaic hnangv nor, baamh mienh hnangv nor. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo duqv longx oc, mbuo duqv nyungc jaaix jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei zingh nyeic, dongh mv haih yienc nyei zingh nyeic, dongh mienh qiemx zuqc zingh nyeic, mbuo duqv daaih mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux nyungc zingh nyeic. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, hnangv youh huaax mienh, hnangv mienh mv maaih biauv mienh yiem nyei mienh oc, ninh mbuo lorz buatc yietc nzong ndeic daaih yiem wuov camv gorx, mbiauh buangv nzengc yiem wuov ndeic, meih ganh bingx jienv wuov mingh japv nyanc fai meih mbuox mienh gorngv, yie haaix ndau buatc nzong ndeic, Mbiauh longx gorx mbuo nyanc mingh wuov japv oc. Mbuo hnangv nor nyei fai? Fai gorngv, O, yie mbuo ngorc hnaangx mienh, mbuo ngorc hnaangx mienh, mbuo buatc nzorng ndeic mbuo bingx jienv mbuo ganh japv bun mbuo ganh duqv nyanc sueih bieqc mienh ngorc hnaangx fai? Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh mv baac zuqc hnangv nor hnamv oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh mv corc zuqc hnangv nor hnamv. Mbuo buatc oc, maaih nzorng ndeic haaix ndau mbuo zuqc mbuox mienh mingh nzorng ndeic. Mbuo mbuox ninh mbuo gorngv Yesu Giduc bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv jiex bun ninh mbuo, jaaix jiex zingh nyeic bun ninh mbuo se Yesu Giduc. Qiemx zuqc jiex zingh nyeic se Yesu Giduc. Dongh yietc liuz mv yienc nyei zingh nyeic se Yesu Giduc. Hnangv nor nor, Christmas ziangh hoc naaic mbuo dorh haaix nyungc bun mienh, dorh haaix nyungc mbuox mienh oc? Maaih deix mbuo laaic duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv, mbuo daaih naaiv naaic mbuo bun mienh oc, mienh bieqc gaengh mbuo bun zingh nyeic, mienh nzuonx maengx mbuo bun zingh nyeic zoux haaix nyungc oc? Mv zeiz gorngv dorh ga'naaiv mingh nduov mienh. Mv baac yie mbuo nyei mauv, yie mbuo mouz deic naaic, mv deix zingh nyeic naaiv, haaix zanc ninh mbuo longc taux mv deix zingh nyeic bun ninh mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun dongh wuov jaaix jiex nyei zingh nyeic taux mouz laanh mienh. Tin-Hungh bun dongh wuov qiemx zuqc jiex zingh nyeic mouz laanh mienh. Tin-Hungh bun dongh wuov yietc liuz maiv goiv yienc nyei zingh nyeic mouz laanh mienh. Mv baac mouz laanh mienh ganh oix zuqc zipv, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie gorngv taux naaiv, da'hnangv duih mbiungc nor, Tin-Hungh naaic duih mbiungc duih duqv baengh nyei bun taux mbuo oc. Mv baac maaih deix mienh wuov caengx jienv faanx. Tin-Hungh nyei fuqv naaic liouc taux bun mouz laanh mienh. Mv baac deix ninh mbuo ngaengc nyei lorqc, ninh mbuo caengx jienv faanx. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei en yie mv zipv, Tin-Hungh nyei fuqv yie mv longc, sienx kaux Yesu duqv yietc liuz maengc yie mv zipv. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo haih hnangv nor ginv. Yietc nyungc bun mbuo haih nor ginv oc, caux saeng-kuv fih hnangv. Baamh mienh Tin-Hungh hnangv nor. Mv baac mbuo nyei mauv, mbuo nyei mouz deic se kuinx ninh mbuo, bun mbuo haih zipv, bun mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc. Naaiv jienv nyei oc, cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu Giduc, dongh wuov bun mbuo jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex zingh nyeic oc. Ging-Sou ninh hnangv nor, Yaagorpc Sou ninh gorngv, yietc zungv longx nyei zingh nyeic, dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem Tin-Hungh njiec daaih. Cuotv liuz naaiv, yie cuotv liuz Yesu Giduc oc, diuh nyungc fuqv naaic, Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. A'jang jiez gorn wuov, yie bun i nyungc zingh nyeic nyei sieqv oc, mbuo buatc mv gaengh bun ninh mbuo hnangv heuc taux ninh mbuo mbuox, buatc ninh mbuo njiec njiec nyei. Ninh mbuo gorngv hiuv duqv nyei, yie gorngv mbuox mbuo naaiv se mv zeiz jienv jiex, jaaix jiex, longx jiex zingh nyeic, mv zeiz gorngv mv haih waaic zingh nyeic, ndortv zingh nyeic, ndortv buonv nyei zingh nyeic, mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie bun ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei weic zuqc hnangv nor. Liuz mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv gorngv hnangv nor naaic, ninh maaih dauh dorn naaic, mv baac ninh zoux haaix nyungc bun ninh nor, bun ninh sieqv hnangv. Maaih deix yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hnangv nor hnamv oc. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun dieh dauh nor, mbuo gorngv, Aa, zoux haaix nyungc? M'deix mienh buatc Tin-Hungh ceix fuqv nyei, mv buatc yie duqv haaix nyungc oc. Mv baac deix baav Tin-Hungh zingh nyeic ziangh hoc se mv fih hnangv oc. Liuz norm ziangh hoc yie heuc nyei dorn daaih oc, Tim. Liuz yie maaih zingh nyeic bun ninh, mv baac mv daan yietc norm zingh nyeic oc, yie maaih i norm bun ninh. Liuz yie heuc ninh daaih naaiv oc, liuz mangc gaax ninh ndongc haaix a'hneiv, ninh koi nor mbuo mangc gaax, ninh mv gaengh daaih ninh zungv njiec jienv ninh baengx oc. Heh gaux, ninh njiec jienv ninh nzuih aqv, koi daaih, koi daaih, you can open, son. Yie oix bun ninh koi daaih bun mbuo mangc gaax, ninh ndongc haaix a'hneiv koi daaih liuz mangc gaax hnangv nor. Yie tengx jienv ndeic ninh duqv lorqc. Naaiv da'naaiv hlo naaiv hnangv nyungc hiuv nor, ninh nyei hnyouv hnamv nor ninh gorngv oc. Yiem ninh hnyouv nor hoc naaiv koi jienv ziangh hoc naaic ninh hnamv jienv gorngv, Nyei die bun haaix nyungc yie oc naaic. Buatc ga'naaiv ndongc naaiv hlo naaiv nor. Ninh koi jienv ziangh hoc ninh mangc. Ninh njiec jienv ninh mv hiuv duqv nyei ninh. Ninh njiec jienv ninh laaic duqv ninh mbuo naaic hnangv naaic, korv-fiqv ninh mv hiuv duqv mienh waac, yie gorngv yie bun ninh i norm naaic ninh mv hiuv duqv. Liuz ninh bun i norm hnangv ninh njiec mi'aqv. Liuz naaiv maaih norm, Tim, that's another one. Gaax ninh njiec jienv gaax ninh duqv daaih. Gaax ninh duqv oc, ninh duqv, gaax ninh mangc mangc deix, mv nzunc ninh hei gorx. Liuz naaiv maaih norm nqa'haav laai norm oc. Norm meih zueiz jienv duqv mi'aqv, mv nzunc ninh fengx fengx deix oc. Yie gorngv nyei leiz oc, naaiv bun mbuo fangx yietc nyungc oc. Mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv gorngv, Aav, deix baav ninh dorn duqv hnyouv oc. Ninh dorn duqv nyei, deix baav duqv corc i gouv oc, duqv i norm. Mv baac ninh nziex mbuo, ninh muoc mbuo mv gorngv-fiqv oc, gaax ninh mbuo a'hneiv gorngv tengx jienv ninh a'hneiv oc. O, mangc gaax ninh mbuo a'hneiv gorngv tengx jienv ninh mangc gaax haaix nyungc haaix nyungc. Bun fangx mbuo mangc taux nyei, cuotv liuz Yesu Giduc jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Cuotv liuz Yesu Giduc dongh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Yesu Giduc dongh mv goiv yienc zingh nyeic mbuo duqv zipv liuz oc. Mbuo duqv zipv liuz naaic nor, ga'nyiec nyei zingh nyeic diuh nyungc fuqv naaic dongh Tin-Hungh liouc bun mbuo nyei oc. Mv gunv mbuo duqv ndaangc, duqv yietc nyungc fai duqv i nyungc fai oc, mbuo lomh nzoih tengx jienv a'hneiv benx fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mv gunv hnangv nor baac mbuo mangc ninh nyei jauv hnangv nor, mv gorngv, Yaac zoux haaix nyungc ninh duqv i norm yie duqv yietc norm. Maaih ziex dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh. Ging-Sou ninh gorngv mienh a'hneiv mbuo caux jienv a'hneiv oc. Zoux haaix nyungc ninh duqv i norm yie duqv yietc norm. Mv baac mbuo buatc fu'jueiv faix gorngv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mbuo yaac horpc zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo duqv dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic, jienv jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, dongh mv goiv yienc zingh nyeic oc, mbuo horpc zuqc a'hneiv haic. Cuotv liuz naaic diuh nyungc oc, Janx nyei waac gorngv icing on the cake. Se naaic yietc nyungc diuh nyungc fuqv naaic benx duqv lengc jeiv zingh nyeic bun taux mbuo hnangv aqv. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc.